Sonidos de animales que nunca en tu vida querrás escuchar. Parte 2. Los cocodrilos son animales que llevan muchísimo más tiempo que nosotros en la Tierra. Es por eso que es mejor no meterse con ellos. Y sobre todo si escuchas que hacen esto. Estamos de acuerdo que las serpientes es un animal al cual nunca debes acercarte, y lo digo en serio, nunca, y mucho menos si hacen este sonido, ya que te están advirtiendo que te alejes, y perder para ellas no es una opción. Los leones son animales hermosos e imponentes, y aunque las caricaturas los muestren muy amigables, jamás debes acercarte a uno de ellos, y menos si hacen esto.